Ngancur nih, jike oyong ini. Ini nang itu, nak beli petai jike. Madé Rai, gagal fokus tukang kelendang. Aduh, usaha cang nak pelih masih. Pelih ya, Ben. Isi keledut tuh mentok kan tukang kelendang di dorena. Pelih ya. Pelih. Di mana rame-rame ini? Anyuang mau bungut nih. Duda. Apa? Eh, ya udah, janda lo. Ih, lawak. Adi berani janda cangi. Boban gitu. Sekan lo janda lah nih. Hah? Sekan janda lah nih. Sing. Oh, sing. Sing cepok tapi beno. Adi kok san-san bangkok nah. Iya, milu nih kalau ada lagi janda. Sing, sing, yang lu cenik. Pak Lut juang. Weh, iya nuang Pak Lut, beno man bas. Maksudnya? Nyantene. Koné pragat masakap bé telone biyen man. Adi nyak beno, itu di tengah begitu. Oh, gitu. Warisnya tanpa deni, bangkéné kremasi ni. Boban ni gitu, gitu mula nak gumi payang ni. Ai aduh. Inggih. Betawa cang di gumi gesit ngigel deh yang ngaba saput main dia. Nah, dini gesit di payang, biyen gesit. Eh, payang aja nih gitu. Nya besut, besut gitu bungutnya tuh. Apa lah gitu? Eh, lawan sih, bunyi payang nih. Mula kita bunyi payang ada apa payah dong? Mula apa? Yang cara cange leh. Inggih. Maka jam harus misi E. Kita mau nyepeta misi E harus. Ah? Beli petak gitu, isi E. Harus misi E, pang sing bujuh bunguté. Engkén, engkén. Bu, bu, beli es toke. Anyam makenyam. Nyam. Yén sing isinin E, bu, bu, beli es tok. Ngangsiut bunguté. Pang harus misi E. Harus banyak misi makenyam, banyak demen bapak lu, dajak bapak-bapak. Bapak lu, aduh. Itu ada gobane. Lu ngaliang cang sing toplas. Adi ya. Ujang nggak ada kain toplas, bro. Apa ada? Ih, marah lagi pekan. Bagus tuh. Harus kan di depan kamera, ada di depan sosmed, ya, Pak Lut, Pak. Cium, aneh, Pak. Pasangan Pak Lut bagian sing mabungut nyi kepayangan. Eh, sing ya, Bu, Bu. Yé, nyi kelijo to. Nanya ngelah panak ini. Aduh. Tenang, tenang ya. Nedot ba mau vaksin. Pang molas cuk-cuk ke dokter. Sing masih seger-seger buduh. Nyi ngelah panak ini tuh. Panak Pak Lut deh. Sing menyi ngelah panak ini. Oh. Oh, ya tahu ah, mémé ini ngelah panak. Nah, mémé ini nang ngelah masih ada. Lo apa muani nih? Nah, ngeling panak anak ini. Tenang, tenang. Anak-anak ini nih, anak bo jinak, sing lu apa salal. Dia lakoni bungsil itu tuh. Aduh, boban dia mesti. Wéh, lo itu. Wéh. Masang tembok ya nih mesti Allah gitu. Eh, percis sama gula cangé jumah yang buang gitu, ngene. Apa? Bekaruan jadi tuh masang kain 12 mesti au-au nih. Kok nyi manupah hingga linu. Enggak. Gimana teh nyi? Jeriji tuh. Ada yang saya minang kunyit no. Enggak. Iya, sama janji bude. Ye. Hai Pak Lut ya. Bapak Lut. Bu, Ibi. Anggap sih tepuk nah, Bu, nah. Bekaruan gedean ibu, ini sing tepuk orangnya. Acara-acara film Indonesia itu tuh. Engken, ku menangis, kata Bu Lut ke jumahnya ya bubuk apa di wangi. Ayo di luar ya, ya. Dadi bila bapak peta dari kepayang, dadi masih. Ayo, norena bubuk di sisi telepon lah. Telepon, telepon. Weh, bapak ini bungut di mesrot, di pura nih sing dadi orang nih proni, proni. Orang di peken. Men benar apa bungut cai sing dadi ngawang-ngawang. Pura pusat deh. Oh. Binyong tuh nih jadi gebuk bungut ini. Bekaruan nih di pura, pura pusat apa pura apa nih? Ah? Pura, pura napi niki nggih wastane? Balé Agung, Balé Agung. Rai, amat lemah lemu. Iya. Ya ulin dini takon cang pura apa sing nawang? Padahal cara kene, dong kami orang. Sekumpulan. Iya, iya, orang sekumpulan tai nak sing cang. Sekumpulan apa tai? Eh, jadi limo tai. Iki sing dadi niki. Niki, niki nih orang niki, niki. Eh, awak-awak nyi orang nak tai jak limo ten letah dadi tepung nasi mun cenik nyi. Sing, kira ah, datang nasi ini, oh, kan ada, kan ada. Main, main, niki, niki. Adi-adi lu mau meretak kene awak becenik. Beda ada cara jualnya kene. Weh, enak sing jo cara jual nyi besene. Bencang tunangan aja ya si basangnya dimanja. Sing gitu. Yén nyi kangguang gén beli to, cang siap liang batako telu. Lu. Pangkat nyi pang atep bungut nyi. Sing perlu nyi nyujuh, Bin. Ya, ya, yang nih. Ya, nih. Ya, ya. Duh, sepana main belakang. Yén nak biasa bani-bani gitu dirame orang sing bani orang sing nyak bogen jak dua ges gitu. Aja. So, soro-soro Pak Lut tuh nak gitu dah ya. Itu, Pak. Tiap kurangnya, tiap nak iu orang saya nak setia. Setiap tikungan ada gitu. Banyak. Mungkin di sisi, yuk, yuk, ke Oyo, yuk. Gitu, yuk. Nah, takon tuh Pak Lut, nawang Oyo, ya. Nawang Oyo, Pak. Anu roti kembung kan anu Oyo. Ya, Oyo udah nih kene itu sih. Oyo, Oyo, lubang. Ini apa tuh sih? Eh, nyonyo tuh. Oh, banyak. Cakap ngerayu Pak, Pak Oyo. Adi Pak Oyo. Pak Oyo. Nah, Pak Lut, Pak Lut. Eh, usah yang kan ngerangga-ranggaan. Balik sih, apa kepayanya, apa kepena sama jukut gimana? Ah, ya, tangan yang tasnya mesin lapis sama beli jukut. Iya. Oh, udah tuh, adi nak mentik di paping. Oh, pas sapi, adi di tiga, ini di paping, ini dong. Kawangi. Oke. Muncukné gedang. Hah? Buluné bingin. Nenek, mau berani nih? Dici. Ya, oke. Dici, jangan ada bunga meter loh. Di tiga ini nyi mantu aneh. Né pasti dot rayu. Kéné orang ni sampai nuli tuh nih. Engkén. Kayaknya ya rayu kan liku cambang bok. Cang demen gaya bokné mabulu-bulu jaum tuh. Wéh, cang bulu-bulu jaum, Mas. Oh, panji bulu jaum mau begembrong gitu. Kéné rayu nih. Nah, yang kedua. Kedua, kéné nyak makeledut ento jua. Asli itu kedua. Pidan kadén mangantosang, yén kadén ngemaluin, dadi iraga bisa ketemu. Oh. Bapak Elut. Né apian. Oh, né makada. Kenahe. Udah lagi nyabang. Girang. Wah, yang demen. Sawiréh beli ngaku nu truna. Oh, tiang demen. Sawiréh beli kapah macelana. Adi cara bedogol bang. Eh, coba kan ada kurang nih. Pas selalu itu nih. Kawangi. Engkén. Ai Pak Lur nengil. Né Pak nyén ada. Ento Pak Lur. Né Pak Bulu ada. Karena mau bulu gede-gede. Pak Bulu jauh. Ya berpikir nih lemo ya nih ngomong gitu. Lemo nih ya. Bina nih cang manduman gitu. Tenang Pak, nak luh asli nih. Boya aja bencong. Eh, aneh-aneh berpengalaman apa nih koden Pak? Pengalaman muda orang ini. Masih pengalaman gending. Oh gitu. Ada sana pengalaman gending. Sing dadi nyi ngomong boyo-boyo, sing dadi nyi nguruk ngane boyo-boyo dini bak alit-alit di bawah sini. Urusan kedua, kedua ke ya kene. Eh, mau urusan di ngacang di dua di misi beling karpetnya kengken begitu. Pasangan janu. Karpetnya tawangi mabuk jarak yo. Tikus adane. Si cange nak kampret adan. Kampret.